Praise Lord, Isor nam sob salam janai ase. Aru ekta bishi bhal privilege pa karne Isor ke dhanyavad di ase. Aru kiman manu etu video sai ase, tahan ke bi dhanyavad di ase. Ami biswas apni khan etu video pra bless hobo. Koa nisna aji la topic ki ase de, Father's Day la ekta duita kotha kobo mon ase. Etu pra apni khan prayerfully, patiently huni. Etu karne moi request kuri ase. Ami khan bishi huni thake Isor la kotha koa time te, preaching kura time te, father khan toh family la head ase, tahan ekta sobse dangor ase family la koina moikhan huni thake. To etu huni kena moikhan etu alag alag bhabna hoi jai de. Baba khan ekla rule kuribo eneka, Isor kotha te bi nakoi, eneka bi bhabna bishi kotha olai jai. Hoile bi Isor la Bible bi koi na ase de ki baba khan toh ekta family la head ase. Aru etu head toh respect pabo lage, aru etu head toh family te bhal niyom cholabole Isor la icha ase. Isor pra etu he monjur thaki kena he baba khan ke family la head banaishe. Isor kile ama khan ke family la head bana nai. Isor kile hi baba khan ke family head banaishe. Etu bujibo lage. Bacha khan bi bujibo lage, ama bi bujibo lage, baba bi bujibo lage de. Ami khan la sob la baba toh kun ase koile toh God the Father ase. Sorgo thaka prithvi ase. Sobse dangor ase, tai moikhan la baba ase. Aru tai pra he, tai la kotha te, tai koi kena ase ki baba khan toh family la head hobo lage. Aru Bible te bi bishi baba khan ase, tahan family la head thakishe, bosti la head thakishe, etu moikhan sabo. Eneka bisarle Bible te bishi baba khan ase, hoile bi moikhan charta baba sabo. Charta baba Bible te ami khan sabole ase. Enosh, etu ami khan tai la jibon la life jani ase, tai kena thaki jani ase. Aro Enosh tu tai kena ekta baba thakishe koile, ekta baba Isor logote bera la thakishe koishe de. Tai Isor logote eklote bera la ekta baba thakishe. Aro tai biswas dangor thaka ekta manu thakishe. Isor la rasta te Isor logote eke loi kena bera la eneka thakishe de. For example, ketia bacha khan dangor hoi jai, teenage hoi jabo, etu time te ki hoi, tahan parents khan logote bera bole sorom lagi jai. To tahan parents khan logote bera bole bishi khushi napai. Eneka thake. Hoile bi Enosh toh tai Isor logote eklote berai thakishe tai. Eneka ekta Isor ke jana laga, Isor logote bera laga, eklote ekta baba thakishe tai. Aru dusra toh Noah. Ami khan sob jani ase, Noah la jibon te kina hoishe, tai ki face kurishe, ami khan sob jani ase de. Noah toh tai kineka jane koile tai nijor family ke bachaishe koina ami khan jani ase. Nijor family ke tai bachai loishe koishe de. Noah, ami Noah la story eman purishile ami khan jani thake. Noah toh nijor family ke bachai dia la ase. Khali family ke bacha nai, tai la bacha ke bachai dia nai. Hoile bi tai dharmi la rasta, righteousness, bhal Isor laga rasta te tai cholai dishe. Tare sabo pare de, Noah tu khali family ke bacha nai, tai la bacha ke bacha nai de. Hoile bi tai, tai la family khan ke, tai la bacha ke, tai ki kurishe, Isor rasta te bera bole karne dishe de. Aro tai Isor logote ekelog bera la manu, tai bishi dangor ekta example ase, ekta baba la dangor ekta example ase. Isor logote ekelog tai berai thakishe de, Noah toh. Isor la kotha huni na tai bera la ekta baba thakishe. Number 3 tu ki ase koile, Abraham. Moikhan jane Abraham toh sob manu laga baba ase, the father Abraham koina koi. Tai sob laga baba ase de. Genesis 18:19 te ami khan Abraham laga kotha tare ami khan sabo pare. Moi taike chuni loishe, moi taike choose kuri loishe. Aru sob manu tai laga kotha hunibi koina tare Baba Isor para koi ase. Kile Baba Isor toh Abraham ke chuni loishe. Tai la biswas aru Isor la kiman bhal relation thaka toh taike chuni na iman manu la baba banabo dishe taike. Aru Isor laga rasta te, Isor side te khara hoi kena tai kiman manu ke tai lead kuri thakishe. Abraham ke ki promise kurishe etu punchai dibole karne Isor tu tai logote hodai thakishe. Abraham bi Isor ke chari dia nai. Aru Abraham tu sob manu la baba hoi kena tai sob ke dekh bhal kuri na, sob laga dukh sai na tai sob ke milai na age bara la baba thakishe. Number 4 tu Joshua. Joshua tu ekta manu thakishe koishe de. Sob manu Isor ke biswas na kurishe, tai ke trust na kuri hoile bi Joshua ekla tai biswas kurishe koishe. Baba Isor ke tai biswas kurishe koishe. Tai biswas la baba thakishe. Joshua tu alag baba khan ki kuri ase, tahan la mind ki kuri ase, tahan ki kuribole bisari ase, etu olop bi bhabna na hoi kena tai Isor laga piche te tai berai jaishe. Isor ke biswas kuri loishe tai, aro tai la piche te beraishe. Aro tai la parivar khan bi Isor laga kam, Isor la mahima kuribole thaki jaishe de. Ami khan etu charta baba la character olop sai loishe moikhan. First tu Enoch ase. Tai tu Isor logote biswas thaki na tai logote eklo bera la. Etu nisna ami khan bi enka hobo lage. Isor logote eklo berabo lage. Ekta baba koi ase koile tu Isor logote eklo berabo lage. Isor la kam te eklo berabo lage. Etu ekta baba la character hobo lage. Aru Noah tu Noah nisna hobo lage. Tai family ke bachai kena, khali na bachai kena, tai aru tai Isor rasta te shikai dia, etu nisna ekta baba hobo lage. Khali koile na hobo bole baba bi practice kuribo lage. Baba ke bi etu follow up kuribo lage. Khali bacha khan ke apni khan etu kuribi de, apni khan prarthana kuribi de, khali ena kurina chara na hobo hoile bi baba ekta loi kena, baba ekta family la pastor nisna kuri kena, bacha khan ke sob ke mati kena tahan la jibon bia rasta para bachai kena ani kena aro tahan la jibon ke bhal rasta te, Isor rasta te berabole karne ekta baba laga duty ase. Tare Noah la life para ami khan shikhibo pari ase. Aro biswas thaka la baba tu Abraham jani ase. Abraham tu bishi biswas thaka la ase. Etu nisna ami khan baba khan tu Isor ke biswas dangor thakibo lage. Mangso te, puisa te bishi dangor biswas na thaki na, Baba Isor logote he dangor biswas kurina thakibo lage. Aro etu biswas loi kena he family loi kena age baribo lage. Joshua nisna sob manu Isor ke chari chole bi Joshua Isor ke chara nai. Etu nisna manu khan ki ki koile bi, sati khan ki koile bi, sati khan bia rasta te jabole kiba koile bi, sati khan apni ke thokabo pare, sati khan apni ke bia rasta loi jabole ki koile bi, apni ketia bi tahan toh najai kena, Isor logot thaki na, Isor logot te berai jaise koile toh family te ashish ahibo. Etu charta life te ami khan sabo pare ase, tahan kineka la thakishe. Etu nishina apni ekta baba hoi jaise, etu apni la takot para nohoi, apni la ichha para nohoi de, hoile bi Isor para he apni ke baba banabole blessing ekta dishe de. Bishi manu baba ama hobole napare na ase, hoile bi apni ke baba banai dishe koile toh Isor laga blessing ekta alag ase. Aru bacha khan toh Isor laga precious ekta gift ase. Aru etu gift toh Isor la dia la ase, ami khan jani ase. Etu gift ke moikhan bhal para rakhibole, bhal para loi jabole karne ekta baba la responsibility ekta ase. Ami khan ekta ekta verse ami khan sabo. Psalms 103:13 te moikhan ekbar sabole mon ase. Baba hoi kena ami khan ekdum morom ekta, bhal ekta nijor bacha khan ke dikhabo lage. Nijor bacha khan logote usor te behave kuribo lage. Ami khan Isor ke morom bhal ekta enka dikhai le toh, Isor ke bhoi lagishe koile toh, Isor toh moikhan ke ashirwad dibo. Etu nishina ami khan bishi rudely kotha nakuribo lage. Ekdum kara para bacha khan usor te behave nahobo lage. Maiki ke gali nadibo lage. Maiki ke insult nakuribo lage. Etu nishina bi maiki para bi mota ke, baba ke insult nakuribo lage. Bacha la usor te eneka behave nakuribo lage. Kiba problem olaishe koile bi, bacha khan ke sob ke bahar rakhi na room te loi kena aram para kotha kuribo lage. Eneka rudely bacha khan usor te etu nadikhabo lage. Proverbs 23:22 te likhi na ase, baba la kotha hunibi, tai jibon di kena ase. Ami khan jonom hoa piche te baba para he sob sacrifice kore. Bahar jabo, kam kuribo, nijor bacha ke ki lagi ase etu loi kena aina dibo. Nakhai na bi bacha ke dibo. Tai na kapra nakini na bi bacha ke kapra dibo. Tai sathi khan osor te sorom khaile bi tai nijor karne ekko naloi kena tai bacha karne rakhi diye. Bacha la dudh karne rakhi dibo, bacha la school karne rakhi dibo, bacha la kharcha ki ase sob kuribole tai eneka baba toh sacrifice kuri thake. Etu ami khan bujibo lage. Aru bishi manu ami, aru bishi ami old age te visit kura sai na bishi morom lagi jai. Baba ama bura hoise koile tu old age te gusai diye, tan iman mon dukh. Ami ekbar ekta old age te cross hua time te ekta ama ekta polai na ahishe aro tai koishe ami ke, "Morom para prarthana kuri dibi na," ena koishe. "Acha, ki karne prarthana kuri dibo na?" ena koa tu tai koa tu, "Moi laga chukri tu moi ke old age dhali dishe, moi la son in law tu moi ke sabole mon nai, aro moi la chukri moi ke sabole mon nai hoi jaise. Morom para prarthana kuribi na, tai ke Isor para kotha kuri na moi ke ghor te wapas loi jabole morom para prarthana kuri dibi na," koina tai request kurina kandi kandi na koishe de. Etu nisna ami khan baba khan, ama khan kiman sacrifice kurina ase, etu ketia bi napahoribo lage de. Aro koa nisna ama khan bura hoise koile tahan ke ignore nakuribi de. Tahan ke ignore nakuribi. Bishi manu enka thake, nijor bhal ghor te thaki bole bi ama khan ke buri hoise koile toh side te ekta ghor bera la banai na rakhi dibo, tate he tai ke khabo dibo, eneka bishi thake, tai ke ghin kuri jai, ena kurina thake de. Hoile bi ena bishi galti ase, Isor para koa ase. Jetia ama khan buri hoi jaise koile tahan ke bishi bhal para dekh bhal kuribi, tahan ke sabi, ena koa ase de. Tahan tu eku najana hoi jai, bacha nisina thake, tahan bacha nisina treat kuribo lage. Aro jodi moikhan tu bura buri, baba ama ke bishi bhal para dekh bhal kurise koile, bhal para saise koile toh, ami khan la bacha khan bi, jetia ami khan bura buri hobo, time te tahan bi bhal para sabo de. Etu para ami khan ketia bi tahan ke ignore nakuribo lage, tahan ke nachari dibo lage. Para etu Father's Day te ami khan baba khan karne prarthana kuri dibo lage. Etu Father's Day te baba khan ke prarthana kuri dibo lage, baba khan ke takot mangi dibo lage, atma te, mangso te takot mangi dibo lage. Tahan etu family karne tahan dukh pai ase, family karne tahan struggle kuri thake. Etu para ama aro bacha responsibility ase, baba karne bhal para prarthana kuri dibo lage. Etu para khali aji Father's Day ase koina baba ke morom kuri na nohoi, hoile bi hodai din baba ke dekh bhal kuribo lage, baba ke sai dibo lage de. Etu para ami ekta duita Isor la kotha ani dina ase. Jodi etu para apni khan ashirwad paise koile toh apni khan share kuri dibi koina moi request kuri ase. Isor para etu sa karne sob ke ashirwad kuribo. Jai Masih, praise.